Mandai ni phaimani sir ni nokni. Chwng phaimani yagulo miya NC sir kasujakmani karone kisa achugwi salainani hinwi nai yango Khumtia o phai tini. Khumtia ni a hall bwskango Tipra Motha wngna sombhabona borok a jaga o bathagwi nai dol dol kuthum laijak. Chwng khe saimanya saboni dol, mane puila o ta. Hwnkha hwnkhe sir uansukha omo chini dol no wngna hinwi nai. Hwnkhe tarpore o aro bathakha hwnkha hwnkhe no MLA sir no nukha hwnkha hwnkhe borok chopa sorwi nai, wngko chopa sorwi nai gari o hapnani doi riya. Tarpore o sir chini PG tongnai, bo gari o dawi nai kha, hwnkhe ulo borok gari glass rok sobai laikha ta. Boro phaimani norok khe? Chwng hwnkha hwnkhe o Khumtia o thangmani aro kaisa aboni twi nai kok salainani hinwi ta Khumtia o. Borok bwswk, bwswk bangno aro borok rok bwswk bang? Borok to aro jaga o mota moti bango borokni borok. Hoi wngya wngya hwnmani no 60-70 jona rok wngmano. Kunu kok rok sara saka tam sa puila? Kunu kok saliya borok, mane just thangwi bathakha, bathakmani yagulo borok nokhorwi kok sai maliya, wngko thani thani hwnkha hwnkha hwnkhe no sir gari o hapnani bagwi nai yak tar khaikha, chwng thanai tabuk no hwnwi hwnkhe khaburwi phailai nai sir no chopa sorwi nai buwi khirkha ta borok. Hwnkha hwnkhe no chwng phat phat phai paikha ta. Beng twi phaikha, bike khe phaikha chwng? Chwng hwnkha hwnkhe yang ni thangmani, hwnkha hwnkhe thangkha hwnkhe ayang o bazar dige naijak ba ayang twi khe thangwi nai, ayang o twi khe guriwi phaikha ta, ayang Jompui lama twi khe Radhapur PS o direct phaikha ta. Beng ni phaimani, norok boro phaimani? Chwng phaimani hwnkhe yango Khumtia meeting tongo hwnwi phaimani no. Hwnkhe a jaga tabuk chwngbo borok ta hapdi hwnkhe chwng hapya no. Gari bising kabai kha, gari bising kamani pore borok aske khe akromon khairwi, it bai khitarwi nai, glass bai nai oro nangkhe tai rok bono thang. Hwnkhe aboni twi hwnkhe aswk twi aro thangwi bathak lai kha, bathak lai ayang twi kheno ayang twi wngkha twi guri khe tai ang Jompui lama twi thangwi guri khe. Tamni bagwi abo hai wngkha na? Abo atumsa, abo tamni bagwi je wngkha abo ba mung saimanya. Atumsa se borok akromon khaio. Sabo khlai nongno akromon? Abo sabo khlai ko tabuk Raja ni Motha ni dol rok wngnai kha. Borok khe confirm da borok no khlaio nwng sai de mankha norok? Ang sure saimano borok no khlaio ta tei sa khlaio. Hwnkhe tabuk norok tam nai oro thana o phaimani? Niko sir bo tongo logi, sir tamo khai nai. Tamo sa sir. Sir ni moti nai chwng bo kasna khainai. Meeting khlaina phaimani norok phaikha? Emne to meeting ni miyani je sir NC ni nwng ko twi khe oro meeting ni kisa khwnawi phailaimani ta. Boroni phaimani tamni bagwi bo jaga phaimani gotana bahai khe kha. Belai khe hambai, tini nokno social media no hambai ma rwo. Tini prothom chwng khobor mankha chini leaders rok kisa kok salainai. Party ni kisa kok salainai, hwnkhe development ni kok kisa kok salainai hinwi nai. Khumtia o location rwjak. Ang duty time o phaikha 11ta time, bo to 11:30 time so kena. Hwnkhe thangkhano kono kok to saimaliya, jeta gari ni nokha khano borok go back, go back hinwi sakha, thik ase ang kiphilnai. Aswk bisi saimaya, borok Tipra Mothani aro prai 100-150 moto gathering. Kok saimayano borok ano bukha, yang thapra rwkha, tabuk bo mane khunju khnaya, doctor o thanai. Hwnkhe jemato gari hapkha, ani PG tongo, tei kwnwi ani parani no tongo, ani ang bai naso. Borok gari bisingo no nokhorwi manya, driver bo gari bisingo no tongkho. Ang just nokhor drop no borok phano akromon khlai phaikha, kono kok saimaliya. Borok obo hai khe akromon ano tini khaikha. Sabo khaikha nongno akromon? Saidi Obo to direct no tabo saimankha Tipra Mothani, Swarna Kumar netriti aro jagao bini para Jangailia. Bo kaham kheno ang oino tongo agi, chini party tongmani, IPFT party somortito. Je party jeswk khaithang abo ani kok ya. Jeswk khaithang khaithang, oto nani kok ya. Haphano nwng Tipra Motha jeswk khaidi, party jeswk khaidi. Ang Tiprasa khoroksa MLA, kaham hamya swngnani jotono odhikar tongo, ba ani swngnani odhikar tongo, ang abono koinai. Chini joto lukurok Tiprasa nai tongnai, ani koimung amo tongnai chwng party rok Tiprasa thangya. Tiprasa thansa wngnani bini dorkar. Political bai party bai kono thansa khaimaya, abo kaham kok. Haiphano chwng chesta khainai. ADC prashason torof theke chwng nugo je election age bo viral wngjak, bibhinno ghotona muko violence wngjak. After election o bo violence wngjak, nok hor sokjak, bibhinno mukhojak, sontras khaijak. Aboni pore bo tabuk miya chini party ni supremo NC sir, bono niji manosik torturing akromon khaikha. Chwng jotono nugwi tongo sara Tripura ni borok rok. Bo dophani ekjon Tiprasani montri, revenue montri, chwng jotono hasteni lukurok sai mano. Bo je bwswk kaham samung tanga tangya chwng abo lukurok sai mano. Tini bono, tini borok borok khaikha abo bongni bepar. Hwnkhe chwng borokni odhikar jinis kwrwikha. Ang sanai tini Rajya Sarkar Sorik Dol, BJP IPFT Sorik Dol. O jagao Sorik Dol hisebe government ni Rajya Sarkar ni kono bhumika prashason torof theke miyani simi jora ebong after election TTAADC ni jora kono bongni prashason tight kwrwi ebong jonogon prashason ang mone khlaio prashason tight kwrwini bagwino sara Tripura rajyoni bishes khlai West District, Khowai District, Khowai, Poschim Tripura, Khowai, o jotto amchaini lukurok biriman kobono khlaikha. Tabuk borokni bui naharmung, abo tani sana kokya. Jani jani party ideology tongo, samung khaina nangnai, development samung khaina nangnai. Tiprasa entire area, ADC area, Rajya Sarkar torof theke ebong ADC prashason torof theke duto mili khalkhe teibo chini Tiprasani develop wngnai. Odike se chwng chini naharmung. O jaga tini hingsamulok naislimung, kaisa kaisa naislimung, party khe senglai bai tini dopha thansa ni dopha se naislimung wngwi thango. Nwng tini dophano tini ano tini ang Mandai MLA no ano bukha gari toksarkha. Abo bai sara Tripura borokno nwng mwthang manglak. Koimung tongnai, hamjakmung tongna nangnai. Hamjakmung tongkhai se Sara Tripura rajyo ni borok rok, lukurok, au, no nini support khainai. Nwng tini bono hai khaio. Tini phan tongo. Party tini tongo khana kwrwi. Hai phano chwng ma koinai, jara amtwi samung tini khaikha. Belai jogoino ang dikkar janago. Chini IPFT torof theke ebong BJP IPFT torof theke bo ang ninda janago. Plus ani bektigoto babe ang tini belai kheno seleng sukha. Au, dopha thansa hwnwi samani jinis. Abo hamasai miligwi thangjak. Omtwi samung tangwi dopha kununi thansa phaimanya. Bubagra Pradyot ni comments borok maniya. Mani thwng mani tha bini bepar. Chwng abo sana thangya, ang sana thangya. Bongni party ni bepar, bongni ideology ni bepar. Hai phano nini under ni se borok, nini command twi nwng. Ani koimung obono tongnai, Bubagrani netritwe jara tini Tipra Motha porichalona khe ADC prashason wng tongo. Kaham kok unnayonmulok samung tangdi. Hai phano Tiprasa Tiprasa ba kumun dopha bai hingsamulok samung khlainai, bu togwi nok hor sogwi nai, kaisa kaisa kukhainai, dopha kuchugo kasui manya. Abono muitu khlainai, tini ni belai kha khamkha, ekdin dukho khunju khnaliya, tabuk oro kaisa doctor thanai. Tabuk khe thana o norok ni Tabuk ang doctor FIR thana khlaijaknai de? Khaiya kho. Just tabuk to OC phaijak bor babu, bo ba gotona sok thangmani. Oro pai ang tabuk hospital admit wngnai. Ani khunju ekdom khnaya. Yang khnaya, ya debra tik rwmani, yang poito khnaya wngwi tongkha. Da glass kupulung ani saka, juta jutu thajong thano kulbaikha. Pasapasi ani logi tongnai glass kupulung tei bo. Bono poito rwkha, bono it oro nangwi bini bokhorok tongo. Tabuk FIR khlaijaknai da borokni? FIR khainai, ma. Khorok bwswkni mungwi FIR identify da wngkha? Particular kaisa sini bo. Bini netritwe aro tongo. 100, 150 borok ang buma abo to sini. Identify khai da mankha? Identify khoroksa ang sini bo. Obono ang FIR khainai. Tam bumung? Swarno Kumar Debbarma. Kami boro? Jangaila. Buphan bumung sai da man? Buphan bumung ang aswk maya. Karon bo sob somoi cholima ba, buphang bumle sabla song tong. Buphang bumang collection khlainai. Aswkno ham.